Viro en Teksaso, Usono, stumblis en krizejon de malsanulejo. Li montris signojn de simpla ebrio, sed lia diagnozo igis lin medicina anomalio. Oni trovis ke la nivelo de alkoholo en la sango de la 61 jarulo estis 0,37, kvinoblo de la leĝa limo en Teksaso. Sanigistoj supozis ke li ebrias, sed la viro insistis ke li trinkis eĉ ne unu guton da alkoholo la tutan tagon. Cetere, dum la antaŭaj kvin jaroj, li spertis okazojn de simila ebrio sen trinki alkoholon. En raporto eldonita de la scienca revuo Scientific Research Publishing, usonaj sciencistoj Barbara Cordell kaj Justin McCarthy esploris kion ili nomas intesto fermenta sindromo. Cordell kaj McCarthy lernis pri la malsano de la viro, kaj kelkajn monatojn post lia vizito al la malsanulejo, ili decidis elprovi sian teorion. La viro reiris al la malsanulejo kaj restis dum 24 horoj. Dum tiu tempo, li manĝis nutraĵojn riĉaj en karbonhidratoj. La esploristoj baldaŭ lernis la kaŭzon de lia problemo. La paciento havis infekton de Saccharomyces cerevisiae, ordinara gisto. Kiam ajn li konsumis amelon, pastaĵon, panon aŭ gastrinkaĵon, la gisto fermentis kun la sukeroj kaj igis etanolo. Li produktis bieron en sia intesto. Cordell rakontis, ke la viro subite ebriiĝadis je hazardaj kaj ne antaŭviditaj tempoj. Do, lia edzino aĉetis spiran alkoholmezurilon. La sciencistoj diras, ke ili suspektas, ke antibiotikoj prenitaj de la paciento post chirurgio antaŭ pluraj jaroj detruis la bakterian ekvilibron de lia intesto, kaj tio permesis, ke la gisto disfloris. La curazzo simplis. La viro ricevis kontraŭfungan medikamenton kaj dieton de malmultaj karbonhidratoj por forigi la giston. Cordell kaj McCarthy diras, ke la sindromo maloftas, kaj ke oni konas nur 5 okazojn en la lastaj 30 jaroj. Konklude, ili diris, ke kvankam temas pri malofta malsano, indus povi rekoni ĝin pro la sociaj riskoj, kiel perdo de laboro, malfacilo en homaj rilatoj, malhonoro kaj eĉ eventuala arestiĝo kaj enkarcerigo. Sanigistoj do aŭskultu pli atente la ebrian pacienton, kiu malkonfirmas konsumon de alkoholo.